Nyawis nyebrang. Riwau wénten raris pangandikan Ida Hyang Sidi Mantra asapunika, irika raris katawis antuk bang manik angker sangkan baras panyawis Ida. Titiang niki okan aji. Wadah siki. Yan indik panyawis Ida Bang Manik Angker raris, aji. Yan gumanti rekang kawéntenan titiang puniki wantah okan aji asiki. Mitat sasanangan ingsun. Yan gumanti sané rahina punika margiang titiang, kamomoan titiang. Gumantennyané wantah sesenengan titiang punika nyen aji. Aji tan lanis putra. Yan rasa-rasa yang titiang sakadi baos aji, kadi rasa tan lascarya angan aji maputra ring titiang, titiang. Puput kocap Bang Angkeran raris ngamuk. Sampun raris angga Ida Bang Manik Angkeran matur asapunika. Sampun wengi nénten budang. Yan indik sapamargan Ida Bang Manik Angkeran sampun wengi kawéntenan jagaté sakémaon durung, durung anggan Ida budal. Ida Aji. Oyang paling. Duaning rahinané sampun wengi kawéntenan Ida Bang Manik Angkeran durung budal. Nika sané makawan raris ajin Ida Wayati kapiangen, kapiangen maring okan Ida. Sidi mantra maca sarang. Sangkaning kalintang wenginé punika, irika raris kawéntenan Ida Hyang Sidi Mantra ngrereh kawéntenan putran Ida mailehan Ida masasreng. Masasreng nyantos rauh maring Bali. Yan indik sapamargan Ida Hyang Sidi Mantra, duaning pacang ruruh okan Idané punika ngantos ngrauhin ka jagat Bali, masasreng putran punika. Ring gua raja katujuh. Yan indik panyujur Ida Hyang Sidi Mantra, kawéntenan ring jagat Bali, wantah maring gua raja panyujur Ida. Ngastawa nungalat nyana. Saking irika raris ring gua raja, anggan Ida Hyang Sidi Mantra, wiakti ngastawa nungalan adnyana. Raris medal Hyang Naga Basuki Agung. Ritatkala Ida Hyang Sidi Mantra nungalan adnyana irika, tan pengah raris kawéntenan rauh medal, kawéntenan Naga Basuki sané ageng. Aduh, Resi Sidi Mantra. Rikalaning punika, raris kawéntenan Ida mabaos, "Uduh Resi, Resi Sidi Mantra, anggan I Déwa." Apa tumbén tangkil. Yan mula dadi iban gelah men-men kéngkén, dadi nadak sara pesan, prasida tangkil di tepengan jani. Maka Resi matur sembah. Riwau wénten raris bebaosan Ida Hyang Naga Basuki asapunika, irika raris Ida Hyang Sidi Mantra jag pramangkin nyakupan tangan kalih ngaturang Ida pangubakti. Ampura titiang Betari. Yan indik atur Ida raris, inggih Ratu, ampurayang pisan kawéntenan sapatangkil titiang sakadi mangkin. Putran titiang sanunggal. Napi sané makawanan, wiakti nadak sara titiang tangkil, duaning kawéntenan putran titiang asiki, Ratu. Jantos mangkin durung rauh. Sané banget gumanti manahin titiang, ngantos mangkin kawéntenan putran titiang durung rauh, Ratu. Titiang nunas suécan yang. Duaning sakadi mangkin titiang, mangkin Palungguh Ratu banget, banget titiang mapinunas, mangda Palungguh Ratu suéca ring titiang, titiang. Ngandika dija ké ipun magenah. Tiang gumanti Palungguh Ratu ledang suéca ring titiang, titiang. Délén titiang pawacana ring dija, gumanti pianak titiang magenah Ratu. Sidi mantra raris budang. Risampun kawéntenan Ida Hyang Sidi Mantra matur asapunika, rikala punika raris ida nglanturang pamargin Ida pacang nuju. Maring griya. Sampun prapti. Sané mangkin durus siaga yang kirang dipun muspané, saha kirang disareng sami. Yan ninin sapamargan Ida Hyang Resi, saged sampun angan Ida rauh ring griya. Inggih kapertama inggih punika ring gedong kacingak putra. Wawon raris Ida Hyang Sidi Mantra ngamunggahang irika ka gedong. Saged kawéntenan kacingak. Kalanturan sané mangkin Ratu Dwi Mastrana.